Salom, mejuah-juah man banta kerina, ras selamat hari Minggu. Turang ras senina, sope si benaken kebaktinta i bas minggu enda. Mari lebe siperdiateken momonta, sidehken momo man banta kerina. Jenda lit piga-piga penekanen man banta. Si pertama lebe, emkap kata pengalo-ngalo bas kami nari. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat hari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktinta mari dage sidegehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari sendah enda. Mari dage turang senina siperdiateken, si pertama lebe, emkap ibadah minggunta sesuai ras anjuren pemerintah, tetap silakoken secara online. Sipeduaken, momo kedua i bas momo gerejanta, minggu enda ilampirken keputusen sidang majelis runggun terkait hasil musyawarah warga sidi jemaat. Jadi banci ka iperdiatekenndu i bas momonta. Bage pe si peteluken, enda kerna berita diakonia. Gajut-gajut kekelengen rikutken situasi i tengah-tengah perpulungenta, enggo icakapken ras iputusken i bas sidang majelis runggun guna mbuka rekening si gelarna gajut-gajut kekelengen. Si ku lebe wari enda ipake guna kebutuhen-kebutuhen gerejanta. E maka, apai kita turang senina, si lit buatenta, banci ikirimkenndu ku rekening i bas momonta enda enggo terlampir kerina. E kena si peempatken, kerna pembentuken tim penanggulangan dampak virus COVID-19, sesuai ras saran moderamen GBKP, rikut ras keputusen sidang majelis runggun, maka ibentuk tim penanggulangan dampak COVID-19 enda. Tim enda bertujuan untuk mensosialisasikan upaya-upaya gelah terhindar dari virus e, sekaligus mempersiapken langkah-langkah si tempuh adi kune lit anggota perpulungenta si positif terkena virus enda. E makana si pelimaken, runggun ngataken bujur man banta kerina turang ras senina si enggo nehken persembahen-persembahen, baik persembahen janji iman, bagian-bagian persepuluhen, bage pe ras pengataken bujur. Selanjutna emkap si peenemken, bage pe runggun ngucapken selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun, i bas periode tanggal 27 seh 3 Mei 2020. Si ulang tahun kelahiran emkap si pertama, pertuanta Pertua Bapa Eca Perangin-angin, tanggal 27 April. Si peduaken Nora Diak Nande Pierta Beru Kaliat, tanggal 20 April. Si pelanjutna emkap Audriel Priscilia Bangun, tanggal 29 April. Priscilla Plimina Beru Keliat, 30 April. Bapa Joshua Sembiring, tanggal 1 Mei. Kevin Christopher Ginting, 1 Mei. Isai Iah Daniel Togi Sembiring, tanggal 2 Mei. Bage pe kerna ulang tahun perjabun, emkap si pertama, keluarga Bapa Benyamin Tarigan, tanggal 29 April, bage pe si peduaken ulang tahun perjabun man keluarga Predisonta Ambarita, tanggal 1 Mei. Endam turang ras senina, piga-piga hal penekanen i bas momonta i bas minggu enda, si lebih jelasna banci iogendu i bas momonta i bas WA Info Runggun. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Masuk kita ku bas kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Yesus Kristus man banta arah kekelengen kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur, erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa banta. Sipesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita, ersuraklah, Haleluya. Turang ras senina, mari dage asa bancina radu ras kita kerina tedis. Sangana kita tedis, rende kita, ibabai song leaderta. Meriah kal ukurta muji kenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia si ngesesa sinasana. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepagin, ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina keranjang jelma. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepagin, ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Jesus Kristus si enggo mulahi kita, i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah, dingen rendelah perban riahna. Masmur 98 ayat 4. Turang ras senina, erpalasken kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 399, bait si pemena ras peteluken. Mari surak puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O surga doni puji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari surak puji Tuhan alu ukur ras teninta, sabap Kam mehuli Kam, o Dibata. Pulahindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. La erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Turang ras senina, ipersilahken kami kam kundul. Mari sisehken kinata kegeluhen manusia secara responsoria. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari, tapi leben ia nampati, ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben. Erkiteken lupa kami kadang ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man gegeh ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Perpulungen ni Tuhan, mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 377, bait 1 ras 2. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Berarti aku lalap bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Erlebuh aku bandu, o Yesus Tuhanku. Alemi min, o Bapa, salah ras lepaku. Keleng atendu, pengarapenku, tedeh ateku ngidah belinna perkuahndu. Keleng atendu, pengarapenku, tedeh ateku ngidah belinna perkuahndu. Turang ras senina, mari ras kita tedis kerina. Mari sibegiken padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sabap isehken Dibata me padanNa man bana. Matius 5 ayat 4 seh 5. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si membebasken kita, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 378, siendeken dua kali. Tuhan, reh aku ku lebendu, nembah ras ngataken bujur bandu. ateku Tuhan, enggo terkelin tendingku. Turang ras senina, banci kam kundul. Sebelum sioge Kata Dibata, mari sidengkehken sada pujin i bas anakta KAKR, Freya ras Kinoya Pospos. Man bandu, anak-anak kami, ipersilahken kami. Sakit penyakit, pencobaan kau, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Engkau, Yesus, sahabatku. Terpuji Tuhan, i bas pujin si enggo endesken KAKR-ta. Turang ras senina, mari sioge Kata Dibata bagin si pemena si tersurat i bas Kitab Efesus 5 ayat 15 seh 21. Kata Dibata i bas Efesus 5 ayat 15 seh 21, i bas Alkitab kami lit i bas halaman 347. Kata Dibata enda iogeken kami man banta kerina. E maka, perdiatekenlah lagu langkahndu, ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe, katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope lenga sibagiken Kata Dibata si jadi oratenta i bas wari Minggu si sendah enda. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si mada kegeluhen kami, kami tetap ngataken bujur man bandu Tuhan. Erkiteken kegeluhen kami wari enda atan pe erkiteken perkuah atendu. E maka arapen kami, pengasupndu kami Tuhan lako ngergai wari-wari si berekenndu man kami, alu tetap ngataken bujur, seh makana pe Tuhan, kami ngasup ngidah keleng ate Tuhan, si la erkeri-kerin i tengah-tengah kegeluhen kami, aminna pe i bas kesusahen si alami kami paksa enda. E maka enggo sikap kami kerina anak-anakndu guna ndengkehken katandu. Tuhan, si mbereken man kami penampat alu KesahNdu si Badia, gelahna pe banci iangkai kami katandu e Tuhan, dingen pe ngasup kami ndalankenca i bas geluh kami tep-tep wari. I bas gelar Tuhan kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi oratenta i bas wari si sendah enda, ibuat i bas 1 Kronika 16. Mari ras-ras sibuka pustakanta, 1 Kronika 16 ayat 31 seh ayat 36. 1 Kronika 16 ayat 31 seh ayat 36 enda siogeken secara responsoria, iogeken kami kari ayatna si ganjil, kam kerina perpulungen ngogeken ayatna si genap. 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36, iogeken kami, benai kami jenda nari. Meriahlah, o doni ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruhlah, o langit ras kerina makhluk si lit i bas. Meriahlah, o balbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen ersurak, meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa, keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si ngkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia." Pujilah Tuhan, Dibata Israel, pujilah Ia genduari ras asa lalap. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sekali nari mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Kita percaya bahwa sukacita tetap berada dalam kehidupan kita masing-masing. Erkiteken minggu enda pe minggu Jubilate, ngataken ersuraklah. Jadi situhuna tidak ada waktu bagi kita untuk merenungi keberadaan kita dengan kesedihan, tapi bagaimana kita menyikapi kehidupan kita dengan sebuah sukacita, walaupun dalam keadaan sulit. Ada sebuah cerita tentang sada keluarga. Ja keluarga e sangana erbahan ucapan syukur. Jadi, sada berngi ndai pulung kerina keluarga, anak-anak, bapa, nande i bas meja, enggo sikap kerina erbage-bage pangan si ntabeh. Gelarna pe ucapan syukur me bage. Tentu hal-hal si luar biasa pe teridah i bas pangan si isajiken i tengah-tengah meja paksa si e. Tapi sope lenga man, kerina anggota keluarga isuruh mengucapkan kata-kata pengataken bujur, ungkapan syukur tentang apa yang dia rasakan saat itu. E mulai i bas si metuana nari, seh ku si ngudana kal i tengah-tengah jabu enda. E maka seh me paksana anak si kitikna kal i tengah-tengah jabu e ngerana. Giliran anak si nguda, si umurna paksa si e masih 5 tahun. E makana benaina atena ngerana, sope lenga benaina ngerana, itatapna kal ayam goreng si lit i lebe-lebena ndai. Tabeh naring kal ayam goreng e. Tatapna mbages ayam goreng ndai, lit terlintas i bas pikirenna maka lenga pe kupan ayam goreng e, uga apa pe tabeh naring kal ayam goreng e atena. E banci teridah ekspresina pe dahndu, bendutna naring e cidurna e bage. E maka mulai me ia ngerana katakenna, "Aku mengucap syukur dan berterima kasih kepada mamaku yang sudah memasakkan ayam goreng ini." Hebat kap e bage ingetna nandena. Anak-anak, ntah labo pernah katakenna pe man nande, "Bujur mamaku enggo tanggerkenndu pangan si ntabeh." Ntah melala kang anak-anak te genduari, "Cuman ini makanan," nina ka bage. Tapi ia katakenna, "Terima kasih buat mamaku yang sudah memasakkan makanan ini." Kem kai sentisik, dungna ngerana kai ia. "Terima kasih buat bapakku yang sudah membeli ayam ini dari pasar," nina ka. Ih, megah ka ukur bapa me bage. E makana kepe lenga ka dung je. E maka katakenna ka, "Terima kasih buat peternak ayam yang sudah merawat ayam ini menjadi ayam yang gemuk, galang kal pahana." Paha manuk ndai bas meja ndai, e maka katakenna, "Gemuk kal ayam e te." E maka katakenna ka, "Terima kasih buat perusahaan yang sudah menciptakan makanan untuk ayam ini sehingga dia bisa makan makanan yang sehat." Luar biasa kal bage. Ingetna peternak ayam, ingetna ka perusahaan si erbahan nasi ayam, ingetna ka nandena, bapana, dan sebagainya. E makana nungkun ia, "Masih adakah kira-kira yang aku lupa mengucapkan terima kasih?" nina. Enggo erkiteken enggo ngadi ia ngerana. E maka reh nina kakana si nomor 2, "Masih ada," nina. "Siapa?" nina. "Tuhan," nina kakana ndai. "Itu kan tetapnya kuingat di pikiranku itu. Sebelum Tuhan maksudku," nina agi nande ka ngeles, bagem kira-kira ceritana. Padahal nde lupa nge ngataken bujur Tuhan nina me bage, tapi erkiteken gelah ula kal teridah aku la beluh ngataken bujur man Tuhan. Kuingat nge itu dalam pikiranku sebelum kuucapkan Tuhan siapa lagi maksudku nina ka, ngeles ka ia. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Bersyukur, berterima kasih, serta memuji atas segala pemberian yang kita terima setiap hari senantiasa mekatep maun tidak menjadi sebuah karakter dalam hidup kita. Terkadang kita sudah menerima sesuatu, tapi yang timbul dalam diri kita kai? Jungut-jungut, komplain, menggerutu dalam hidup ini. E ngenca, bage, piahna kai si jadi si enggo sialoken kita e pe, la kita ngasup ngataken bujur Tuhan. Yang terjadi, uga maka bage, engkai maka na e ngenca, dan sebagainya, dan sebagainya. Sehingga miskin sekalinya manusia ini dengan sikap karakter hidup yang bersyukur, yang berterima kasih serta memuji atas segala pemberian yang dia terima dalam hidupnya. Hati yang bersyukur harus dikembangkan sebenarnya, mulai dari kecil, dan itu harus terus-menerus. Berjuang melawan tabiat alami kedagingan kita yang merasa ternyata si kitik e labo kai pe, sehingga mekatep maun la ngasup kita ngataken bujur. Bersyukur dan berterima kasih adalah suatu sikap hati. Allah menginginkan kita mengembangkan sikap bersyukur sehingga menjadi nafas hidup tanpa diperintah pun, tanpa diminta pun, spontan mis ndarat ucapan pengataken bujur ndai. Memuji Tuhan, berterima kasih, bersyukur atas segala kebaikan-kebaikan yang sudah kita terima dalam hidup kita. Sehingga hari ini kita mau melihat bahwa ternyata berterima kasih itu atau bersyukur itu tidak hanya sebatas ucapan. Adi kenina bahasa Inggrisnya thanksgiving. Tapi seharusnya juga menjadi gaya hidup, thanks living. Jadi tidak hanya sesuatu yang diucapkan, tetapi juga ungkapan syukur dan berterima kasih itu harus menjadi gaya hidup orang yang sudah menerima. E maka mari ras-ras sinen pusakanta ndai, i bas invokasionta pe ndai enggo jelas ituriken. Contoh manusia yang mengungkapkan rasa syukurnya itu dengan ucapan thanksgiving. Invokasionta ndai ngataken, ketika pada waktu itu bangsa Israel diajak untuk bersorak-sorai, bernyanyi-nyanyian baru. Karena apa? Karena kebaikan dan perbuatan-perbuatan Allah yang ajaib. Dan juga atas keselamatan yang sudah diberikan Tuhan dalam hidup mereka. Sepintas mereka mengatakan bahwa apa yang terjadi itu adalah sebuah perbuatan yang ajaib. Keselamatan yang mereka terima itu adalah karya Tuhan yang luar biasa dalam hidupnya. Dan itu sudah mereka respon dengan sorak-sorai dan mazmur. Bahkan tidak hanya sekelompok manusia yang bersyukur, tapi juga kerina isi doni enda pe ngataken bujur, nuriken kiniulin, nuriken perbahanen Dibata si mbisa i tengah-tengah kegeluhen bage pe nandangi tinepa-tinepa Dibata si deban. Tapi ternyata mekatep maun, i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel, thanksgiving itu hanya sementara saja. Tupung lit la bagi ukurna, mis ka katakenna Dibata e la adil. Kitab 1 Tawarikh 16 ayat 3 sampai, 1 Tawarikh 16 ayat 31 sampai 36, ntah pe 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36 ndai si enggo ndai sioge ras-ras, merupakan satu bahagian bahan renungan khotbahta wari enda yang berisi tentang nyanyian Daud. Kai si erbahansa Daud mengucapkan nyanyian ungkapan syukurna? Erkiteken peti perpadanen enggo banci ibaba mulihken i Jerusalem. Itu menjadi sebuah kebanggaan yang besar dalam kehidupan bangsa Israel. Erkiteken peti perpadanen merupakan lambang kehadiran Tuhan di dalam kehidupan mereka. Berjuang kal ia maba peti perpadanen e. Bahkan ketika peti perpadanen e pe ibuat kalak Filistin, si erbahansa begitu mereka bersedih hati, erkiteken adi la i tengah-tengah bangsa e peti perpadanen e ringan, e nuduhken bahwa Tuhan tidak berada di pihak mereka dan banyak hal-hal yang buruk terjadi dalam hidup mereka. E maka tupung keberhasilan Daud maba peti perpadanen e ku Jerusalem itu luar biasa sekali kegembiraan mereka. La terjeng saja nuriken kerna uga riahna ukurna, tapi pe sidah kita uga tole Daud mengajak semua suku-suku bangsa Israel untuk menyembah Tuhan dengan kekudusan. Menyembah dengan kekudusan. Dengan segala kebaikan, kemuliaan, dan kemahakuasaan Tuhan. Tidak hanya mampu manusia yang menceritakan tentang kebaikan Tuhan si enggo ialami oleh bangsa Israel. Tapi pe ndai kai ndai isurikenna i bas perikop pembacaanta, batang kayu, laut, sungai-sungai pun menceritakan kebaikan Tuhan. Luar biasa. Ia ngataken bahwa kerina kiniulin Tuhan e, kebesaran Tuhan itu tidak hanya bisa dirasakan oleh manusia, tapi pe radu kerina ras tinempa-tinempa Dibata si deban. Laut, sungai, batang kayu pe banci ersurak, lako nuriken kerna uga hulina Dibata e. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Dalam pembacaan kita 1 Kronika tadi kembali diangkatkan tentang satu kata, yaitu bersyukur. Adi ndai sidah kita, ndai katakenna i jenda, uga ia ngataken bujur i tengah-tengah kegeluhen i bangsa Israel paksa si e. Satu kata kembali diangkatkan, yaitu kata bersyukur. Berarti kebaikan Tuhan e memang sudah harus layaknya direspon dengan bersyukur. Direspon dengan bersyukur. Tentu, adi sidah kita genduari enda, adi siukur-ukuri, apa sih sebenarnya penyebab manusia itu gagal memiliki roh yang bersyukur dan memuji Tuhan? Adi siukur-ukuri, kira-kira kai kin si erbahansa manusia e la ngasup ngataken bujur i tengah-tengah kegeluhenna alu erbage-bage kiniulin si enggo ibereken Dibata man bana? Jawapenna emkap erkiteken manusia selalu memikirkan apa yang tidak dia miliki pada saat itu. Dia selalu memikirkan apa yang tidak dia miliki pada saat itu, sehingga apa yang dia miliki pada saat itu tidak menjadi sesuatu yang membuat dia harus bersyukur kepada Tuhan. Erkiteken kai? Si lit i bas ukurna, pikirenna e, kerina si la lit, e maka si lit e lanai iakap meherga. Enggo pe lit panganta, sidah denga, enda angku la lit, sehingga panganta ndai pe la kita ngasup ngataken bujur man Tuhan. Enggo pe lit rumahta kitik, sidah ka rusur si la lit i bas rumahta e, piahna kai, rumahta ndai si kitik ndai pe la ngasup kita ngataken bujur man Tuhan. Karena manusia fokus kepada sesuatu yang tidak dia miliki. Enggo adi bage, ntah sandigan pe labo kita kari banci ngataken bujur man Tuhan alu mehuli bage. Sebabna si lit bas pikirenta, si membuat kita gagal untuk mengucap syukur itu, yaitu karena kita selalu memikirkan yang tidak kita miliki. Lit anakta dilaki diberu, la ka bagi anak kalak jilena, anakta ndai enggo mejin sidah. Lit anakta tutus atena sekolah, la ka juara bagi anak-anak si deban e, anakta si enggo diberu seh ndai pe la kita ngataken bujur man Tuhan. Sehingga hidup kita apa? Bersungut-sungut, komplain, menggerutu. Karena apa? Fokus kepada sesuatu yang tidak kita miliki. Padahal kita sudah memiliki banyak. Tapi kita fokus kepada sesuatu yang tidak kita miliki. Genduari penungkunenna, mengapa kita harus bersyukur kepada Tuhan? Engkai makana kita harus ngataken bujur man Tuhan? Secara sederhana jawabannya adalah karena kita ini adalah ciptaan Tuhan. Kai kin akapndu si banci sibahan kita adi la kin erkiteken pemere Dibata? Apakah kira-kira yang bisa kita lakukan dalam hidup kita jikalau bukan itu Tuhan izinkan terjadi dalam hidup kita? La lit kai pe. Sehat aku banci denga nge kari kudahiken dahinku e tenta, melala nge kalak mate rempet. Melala nge genduari ertangku atenta rempet, kai terjadi? Meseng. Tidak ada sesuatu yang bisa terjadi dalam hidup kita jikalau Tuhan memutuskan tidak terjadi, itu tidak terjadi. Makana karena kita ini adalah ciptaan Tuhan, kai pe labo banci jadi i bas kegeluhenta adi la kin Dibata si ngatakensa. Tidak ada sesuatu yang kita miliki jikalau bukan Tuhan yang memberi. Tentu itu harus menjadi landasan bagi kita untuk bersyukur. Baik itu sedikit atau banyak, baik e pe misalna la bagi kalak si nterem, tapi itu bisa diizinkan Tuhan menjadi milik kita karena kebaikan Tuhan. Bukan karena hebatnya kita, tapi karena kebaikan Tuhan. E maka ula kal la siergaken kiniulin Tuhan e. Ula siakap la mehuli kebaikan kiniulin Tuhan e. Ula kari siakap kurang mehuli siakap Tuhan e, me bagi ya. Kita uga, apakah kita sudah baik kepada Tuhan? Bagi bahan khotbah minggunta minggu si lewat tentang kesetiaan Tuhan. Jangan kita hanya menuntut Tuhan itu harus setia kepada kita. Tapi sebelum mempertanyakan kesetiaan Tuhan itu, pertanyakan kepada diri kita masing-masing, apakah selama ini kita sudah cukup setia kepada Tuhan? Kita melakukan dengan cara berterima kasih, dan seharusnya itu dituangkan dalam penyembahan, baik dalam ibadah, doa, dan kehidupan kita sehari-hari. Seberapa tutus kita ngikuti PJJ, seberapa tutus kita ertoto, seberapa tutus kita ngelakoken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Umat Israel merayakan kemenangan itu menjadi sebuah perayaan yang besar. Dan mereka tahu itu adalah pemberian Tuhan, kesempatan yang diberikan Tuhan kepada mereka untuk bisa membawa tabut perjanjian itu masuk ke Yerusalem. Mereka melakukannya karena mereka melihat dan memahami bahwa segala sesuatu yang terjadi pada saat itu bersumber dari Tuhan. Bersumber daripada Tuhan. Jika mereka pun sekali waktu mengalami hal yang tidak menggembirakan, mereka sadar bahwa itu karena kesalahan mereka dan mereka dihukum atas kesalahan itu, itu pun bukti kasih Tuhan dalam hidup mereka. Erkitekenlah ate Dibata terdauhen bangsa e bene, ipersingeti Dibata i bas erbage-bage hukuman. Itu pun adalah bukti kebaikan Tuhan dalam hidup mereka. Oleh sebab itu, dalam segala situasi dan kondisi yang terburuk sekalipun yang kita alami saat ini, kita tetap harus dapat menemukan hal yang patut untuk kita syukuri di dalam Tuhan. Walaupun dalam keadaan kondisi yang buruk sekalipun saat ini, kita harus mampu menemukan apa yang patut untuk kita ucapkan syukur di dalam Tuhan. Seseorang mengatakan, "Jika kamu tidak dapat bersyukur atas apa yang terjadi, maka bersyukurlah atas apa yang tidak terjadi dalam hidupmu." Jika kamu tidak dapat bersyukur atas apa yang terjadi, maka bersyukurlah atas apa yang tidak terjadi dalam hidupmu. Adi genduari enda kecibalta sulit, si erbahansa kita tidak mampu melihat hal yang patut untuk kita syukuri, tapi belajarlah bersyukur atas apa yang tidak terjadi dalam hidup kita. Adi ngawan di perpulungenta piga-piga enggo mulai pengurangan karyawan. Aturna dak THR lah, dak THR, gaji pe enggo mulai ipotong. Apakah itu tidak patut untuk kita syukuri walaupun sulit? Bersyukurlah atas apa yang tidak terjadi, walaupun sedikit lagi yang mau diterima gaji, e. Tapi bersyukurlah kita tidak di-PHK. Kita masih bersyukur sehat-sehat denga kita. Tentu, jika kita tidak mampu bersyukur atas apa yang terjadi, tapi bersyukurlah atas apa yang tidak terjadi. E erbahansa kita harus mampu menemukan alasan kita bersyukur dalam hidup kita. Mereka memuji Tuhan melalui ibadah yang dipenuhi dengan sorak-sorai luar biasa. Adi kin nde sora rende ndai megang, meriah me bage. Mereka juga mempersembahkan ungkapan syukur mereka, menceritakan kesaksian mereka dengan kata-kata dan menceritakan kemuliaan Tuhan. Dan semua itu mereka respon dengan kata, "Amin dan pujilah Tuhan." Amin dan pujilah Tuhan. Ini merupakan pengakuan secara formal. Bagaimana mereka benar-benar mengakui sebagai umat pilihan Tuhan dan menyetujui perjanjian Allah yang penuh kasih dan kebaikan. E maka katakenna, "Amin dan puji Tuhan," nina. E maka lanai lit si deban, si banci erbahansa mereka tidak mengatakan puji Tuhan. Nah, genduari kita melihat bagaimanakah ungkapan syukur itu harus terlihat dalam thanksgiving. Adi sidah kita ndai bas perikop pembacanta si pemena Efesus 5 yang dimulai dari Epesus 5 ayat 15 sampai ayat yang ke-21. Berisi tentang nasihat Rasul Paulus man perpulungen i Epesus tentang bagaimanakah kita hidup sebagai anak-anak terang. Anak-anak terang diperhadapkan dengan anak-anak gelap. Jelas ituriken man banta bagaimanakah karakter anak-anak terang. Harus nggeluh erpalasken keleng ate. Ndauh i bas erbage-bage bentuk kecemaran dan keserakahan. Tidak mengucapkan perkataan-perkataan yang kotor. Anak-anak terang harus berbuahkan kebaikan, keadilan, dan kebenaran. La bali bagi anak-anak gelap, aminna pe ndube kita enda anak-anak gelap, tapi genduari kita ini adalah anak-anak terang. Rasul Paulus juga mengingatkan bahwa dalam proses menjaga diri, bagaimana berpindah dari anak gelap menjadi anak terang, anak terang e harus tetap menjaga dirina, karena bisa saja sekali waktu anak terang e pe banci mulihken ku jadi anak gelap. E makana anak yang sudah berada dalam posisi kehidupan yang benar, hidup dalam roh, harus benar-benar menjaga dirinya, waspada dan menjaga diri, dan menjauhkan diri dari berbagai hal-hal yang bisa saja membawa mereka kembali menjadi anak-anak gelap. E maka lit piga-piga si kataken Rasul Paulus i jenda. Si pertama katakenna, perhatikan dengan seksama bagaimana kita hidup. Perhatikan tidak hanya berkaitan dengan fokus, tetapi pastikan bahwa jalan hidupmu itu benar-benar adalah anak-anak terang. Ula kari siakap kita enda nggeluh denga i bas terang, tetapi kepeken kita enggo mulihken jadi anak gelap. Tetapi fokus dan pastikan, ula kal sempat kam salah dalan. Pastikan apa yang engkau jalani itu adalah karakter anak-anak yang hidup dalam terang. Pergunakanlah waktumu dengan baik, karena apa yang sudah terjadi itu tidak akan bisa diulang kembali. Dan satu hal yang pasti, bahwa waktu kita di dalam dunia ini pasti berakhir, tapi waktu Tuhan tidak pernah berakhir. E maka sope lenga keri waktunta i bas doni enda, sipakekenlah waktunta e alu mehuli. Pergunakan waktumu dengan baik. Belajar memahami kehendak Allah dan jangan mabuk, tetapi hiduplah dalam Roh. Berarti mau tidak mau manusia yang mengucap syukur atas kebaikan Tuhan itu harus mampu hidup dalam Roh. Mengasihi, mengampuni, panjang sabar, dan sebagainya. Berkata-kata, bermazmur, dan bersorak bagi Tuhan dengan segenap hati. Dan ucaplah syukur kembali. Kata syukur e ikataken ka mulihi. Dan terakhir dikatakan dalam ayat ke-21, rendahkanlah diri kepada yang lain di dalam takut akan Tuhan. Tidak ada yang harus berada pada posisi lebih tinggi dibandingkan yang lain. Tetapi semua harus berada pada posisi yang sama, saling merendahkan diri dalam takut akan Tuhan. Jadi tentu em si harus sicidahken kita sebagai anak-anak Tuhan yang mampu bersyukur atas segala kebaikan Tuhan. Di mana kebaikan Tuhan itu tidak hanya dikatakan syukur melalui ucapan, tetapi menjadi gaya hidup. Menjadi gaya hidup. E makana tandana kita enda anak-anak Tuhan si ngasup ngataken bujur, tentu kai si ikataken Rasul Paulus i bas Epesus enda me si harus silakoken. Jadi ula kari babahta ngenca ngataken bujur tantang gege begini. Ntah pe babahta ngenca ngataken bujur, tapi kenca sikataken bujur Tuhan ninta kenca si e, ntah kai ka sibelasken i bas babahta. Tidak. Tetapi ketika kita mengatakan kami bersyukur ya Tuhan, bujur Tuhan i bas kera kiniulinndu, tapi radu pe arus pengataken bujurta e teridah i bas uga kecibal kegeluhenta tep-tep wari. Aminna pe realitasna manusia hanya terkadang mampu melihat hidupnya itu baik dan mengatakan Tuhan itu baik ketika hal-hal yang baik menyertai hidupnya. Adi mehuli geluhna, sehat ia, lancar rezekina, pekerjaannya terberkati, gampang kal kap babah atena ngataken Tuhan itu baik. Tapi apakah ketika kita sakit, ekonomi kita saat ini menurun, dalam situasi-situasi yang tidak pernah terpikirkan terjadi saat ini, apakah kita mampu mengatakan Tuhan itu tetap baik? Jadi sada kesaksian jemaatta, katakenna bagenda, "Aku i bas si genduari enda pe, Pandita, ngasup aku ngataken, aku tetap mampu melihat kebaikan Tuhan." Kai kak, ningku. E maka katakenna, Satu hal yang harus aku syukuri i tengah-tengah paksa genduari enda, si pertama, e me kap nina, la ndarat pinjamenku arah bank, e pe aku ngataken bujur genduari man Tuhan. Rukur aku. Enggo maka bage nindu, ningku. La pernah terpikirken kal man bangku bahwa situasi sekarang ini terjadi. Kuakap kita pe labo pernah terpikirken kita, bage. E maka nai nari berpikir uga maka kehidupan ekonomi kita itu semakin baik. E maka enggo arih tengah-tengah jabu minjam ku bank, gelahna lit usaha baru si ilakoken. Tapi ternyata dalam prosesna e, ntah kai si terjadi tidak seperti proses yang lainnya, pedas, agak lambat. E maka seh masa corona ndai, lenga ndarat pinjamenna ndai. E maka katakenna kai, bujur kal kukataken man Tuhan, la ndarat pinjamen kami ndai. Lang min ndai. Enggo kami man ukurenken, bungana man gelaren pendeta nina. Ih, bage kang kepe ateku. Mungkin pada awalnya dulu, enggo lah pendekah nari, enggo lah pendekah nari ate, tapi genduari kita melihat Tuhan itu tetap baik nina. E maka tentu, marilah bagi si kataken i bas awal ndai. Ketika kita tidak mampu bersyukur atas apa yang terjadi saat ini, tetapi marilah kita belajar menemukan alasan kita bersyukur dengan hal-hal yang tidak terjadi dalam hidup kita. Tentu itu yang akan menguatkan kita semua di tengah-tengah keberadaanta paksa genduari enda. Tentu bukan situasi yang mudah untuk kita lalui, tapi kita percaya bahwa aminna pe sulit, tapi kita tetap pasti akan menemukan alasan kita untuk bersyukur kepada Tuhan. Dan dengan bersyukur itulah kita pasti akan semakin kuat lagi untuk menghadapi situasi saat ini. Dan jangan pernah bersungut-sungut dan komplain kepada Tuhan, tapi marilah kita menjalani hidup kita dengan ungkapan syukur yang akan membuat kita lebih kuat lagi di dalam situasi hidup kita saat ini. Tuhan si masu-masu kita kerina, dan tetap semangat di dalam Tuhan. Terima kasih banyak. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu. Ialoken kami kataNdu, Bapa, ningetken man kami uga hulina Kam, nandangi kami kerina anak-anakNdu. Tentu pengarapen kami yang terkadang menjadi manusia yang tidak mampu melihat kebaikan Tuhan. Alu kepentaren si berekenNdu, Tuhan, berekenNdu man kami kengasupen di balik satu bahagian hidup kami yang sulit, tersimpan banyak kebaikan Tuhan yang patut untuk kami syukuri dalam hidup kami. Dan dengan bersyukur, kami akan semakin mampu menjalani hidup kami dengan semangat, dengan semakin meyakinkan akan kebaikan Tuhan yang tidak hanya nyata pada waktu kami yang sudah lalu, tapi saat ini dan pada waktu yang akan datang, kami tetap mampu meyakinkan hidup kami, Tuhan itu baik. AjariNdu kami tep-tep wari, Tuhan, i tengah-tengah kegeluhen kami, menjadi anak-anak Tuhan yang hidup dalam terang, sebagai cerminan, kami tidak hanya bersyukur melalui ucapan kami, tapi juga kami bersyukur dan bersorak-sorai atas kebaikan Tuhan dengan perilaku hidup kami yang lebih baik lagi. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Genduari mari ras kerina kita tedis. Mari ras-ras siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas erpaksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petuariken keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kundul. E maka ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah sibegiken kata Dibata jadi palas kita nehken persembahen, ibuat i bas Masmur 100 ayat 2 nina, Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung sisehken persembahenta, ras ka kita rende ibabai song leaderta. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man Kam, Tuhan kami, si mada geluh kami. I bas kerina dampar geluh kami enda, Tuhan, atan pe e idalani kami erkiteken Tuhan si mengijinken e terjadi. E makana i bas kecibal si la bagi ukur kami, mindo kal kami, Tuhan, ula kal kami tadingkenndu, Bapa. Tapi berekenndu gegeh man kami, tegu-tegundu kami, Tuhan. Gelahna i bas keadaan kegeluhen kami si sulit e pe, banci kami tetap ndalanisa alu mehuli, seh makana pe teridah kami enda anak-anak Tuhan. Ngataken bujur kami man Kam, Dibata kami, i bas persekutuan ibadah kami wari enda. Aminna pe ilakoken kami secara online. Tapi tek kami keleng ate Tuhan ringan i tengah-tengah kegeluhen kami, jabu-jabu ngawan ni perpulungenndu sada persada. Janah aminna pe kami la pulung i bas sada ingan, tapi i bas kiniteken ras toto kami. Kami semuanya tertuju kepada Tuhan dan di sanalah kekuatan doa itu, Bapa. Kami rasakan di mana kami saling menguatkan satu dengan yang lain. E maka tentuna, pegegehindu pe kami i bas kiniteken kami, gelahna ula kal kami bene, Bapa. Aminna pe sulit kecibal kegeluhen si arus idalani kami paksa genduari enda. Ertoto pe kami kerna kerina ngawan ni perpulungenndu i bas Runggun Cibubur enda, subuk i bas kesehatenna sada persada, bage pe i bas kerina keluarga, anak-anak, bapa nande i tengah-tengah jabu, bage pe i bas kerina pendahin ras usaha si kerina Tuhan si campur tangan. Berekenndu tetap kesehaten man kerina anak-anakndu, gerahna arah kesehaten e pe banci tetap idalanina kegeluhenna, aktivitasna, aminna pe terbatas di dalam rumah, tapi ajar kami, Bapa, tetap memakaikan talenta pemeteh si lit i bas kami untuk melakukan yang baik, melakukan pekerjaan kami dari rumah dan berbagai banyak hal baik lainnya. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina anak-anakndu, si enggo muat bagin i bas kebaktin kami wari enda. Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami, subuk organi, song leader, bage pe kerina serayan Tuhan, anak kekelengen kami si enggo mereken pemeteh ras talentana guna meliput ibadah online kami. Tuhan si masu-masu kegeluhenna sada persada. Semua itu kami persembahkan buat kemuliaan nama Tuhan, dari setiap talenta dan pemeteh si ibereken Tuhan man kami, dan kiranya itu pun menjadi persembahan yang hidup yang kami bawa kepada Tuhan. Bujur Bapa, Bas keleng atendu, persembahen pengataken bujur si enggo ipepulung kami i bas paksa si kentisik ndai, dengan berkat materi yang masih kami miliki saat ini, kami bawa itu kepada Engkau, ya Tuhan, dan kiranya Bapa yang memberkati, sehingga dengan apa yang kami bawa saat ini pun, itu tetap menjadi persembahan yang harum dan berkenan bagi Tuhan. Dan yang masih tinggal daripada kami, baik itu sedikit ataupun banyak, kiranya Tuhan yang memberikan kami hikmat, sehingga kami mampu pakaikan itu dengan baik pula. Terkhusus dalam keberadaan kami saat ini, dengan berkat materi yang ada pada kami, kiranya pun kami tetap belajar berbagi di dalam kehidupan kami saat ini. Bujur Bapa, i bas keleng atendu pe la lupa kami ertoto nandangi kerina pendahin-pendahin pelayanan i tengah-tengah runggun enda, subuk i bas kerina pelayanan rutin PJJ, PA Moria, Mamre, bage pe Permata. Tuhan tetap si masu-masu anak-anakndu kerinana, walaupun kami jumpa dalam ibadah online dan juga aplikasi Zoom dan sebagainya, tapi kami percaya itu tidak mengurangi sukacita kami untuk saling menyapa dan menguatkan di dalam mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Bage pe la lupa ertoto kami kerna piga-piga dahin pelayanan si bakal ilakoken i tengah-tengah runggun enda, subuk i bas kekelengen kami si enggo terpilih jadi tim penanggulangan dampak COVID-19 si bertujuan untuk mensosialisasikan upaya-upaya untuk terhindar dari wabah corona, bage pe kerina kinirsadan ari i tengah-tengah runggun enda guna membuka rekening gajut-gajut kekelengen guna ipakeken untuk mengcover kebutuhan diakonia i tengah-tengah runggun enda. Tuhan si masu-masu kerina usaha ngawan perpulungenndu runggun gereja si enggo berusaha dengan semaksimal mungkin menyikapi situasi si genduari enda, Tuhan, dan kami percaya dengan apa yang dilakukan ini akan mengurangi beban kami, bage pe terkhusus ketika kami saling berbagi, itu akan menjadi kekuatan kami karena kami tidak hanya menguatkan secara firman, tapi kami pun bisa membagikan apa yang kami miliki. Bujur Tuhan, e maka pegegehindu pe tetap kerina anak-anakndu yang ikut dalam tim penanggulangan COVID-19, janah tetap berekenndu pe kesehatan. Raduken pe bas paksa enda runggun gereja enggo ngelakoken sidang majelis runggun berkaitan dengan hasil musyawarah sidi jemaat. Tuhan si masu-masu setiap keputusan yang diambil oleh majelis runggun, dan sebuah pengharapan itu akan semakin membuat runggun ini bertumbuh di dalam Tuhan. Bage pe kami ertoto nandangi kekelengen kami si enggo ngendesken persembahen pengataken bujurna, persembahen bahagian perpuluhan, janji iman, dengan segala keberadaan yang sulit pada saat ini pun, mereka penuh dengan keyakinan tetap memberi apa yang harus mereka serahkan kepada Tuhan. Tuhan yang campur tangan dalam kehidupan mereka satu persatu, dan kami percaya juga mereka tidak akan hidup dalam berkekurangan ketika mereka tetap mampu memahami apa yang menjadi kewajiban mereka atas berkat materi yang Tuhan berikan kepada mereka. Bage pe kami ertoto Bapa nandangi kerina kekelengen kami si merayakan hari ulang tahun kelahiran, bage pe ulang tahun perjabun periode 27 April sampai 3 Mei. Tuhan si masu-masu kegeluhen kekelengen kami enda sada persada. Bertambah umur yang Tuhan berikan, bertambah juga hikmat Tuhan dan iman mereka semakin didewasakan, sehingga hari-hari baru yang Tuhan berikan menjadi kesempatan bagi mereka untuk lebih mempermuliakan Tuhan. E makana i bas keberadaan kami pe genduari enda, la lupa pe ertoto kami nandangi pemerintahan kami. Tuhan yang tetap berikan mereka kesehatan dalam setiap keputusan, tindakan si ibahanna, kirana pe tetap Tuhan menjadi hal yang baik, terkhusus pe untuk menekan pertambahan orang-orang yang terjangkit virus corona. Pasien-pasien yang sudah terpapar virus corona pe Tuhan yang memberkati mereka melalui obat-obatan yang mereka konsumsi dan perawatan rumah sakit dan keluarga, supaya mereka pun semakin cepat dipulihkan. Dan kami percaya dalam usaha pemerintahan kami dan juga tim dokter i bas doni enda guna menemukan vaksin, enda pe kerina Tuhan si masu-masu. Bujur Bapa, i bas keleng atendu tuhu igejapken kami, la lit si banci ilakoken kami, sekatan kami tetap hanya setia dan taat pada anjuran pemerintah, bage pe ndalanken perilaku hidup yang sehat, sehat secara fisik dan sehat secara iman, Dan kiranya itu tetap bisa menjadi benteng kami untuk tetap selamat melewati wabah corona paksa genduari enda, si lit i bas negara kami bage pe belang-belang doni enda. Endam kami kerina anak-anakNdu Tuhan, endesen kami kerina pertoton syafaat kami enda Bapa, e maka i babo kerina pemindon kami, peratenNdulah Bapa si tetap jadi bas geluh kami sada persada. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. E maka mari ras kerina kita tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari. IdiloNa kita gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu, ersurak me aku naksiken kinibisanNdu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa, Ia negu dingen ncukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, ku ja me kinitekenku gelah tetap ntegu. Lanai aku. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta i bas Kitab Ende-endenta si ibabai song leaderta. Ingetlah min gelar Yesus, susah tak senang gia. Ia me kap penapatndu, ku ja pe perlawesndu. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Pake tetap min pedahNa, e me kap senjatanta. Kune reh percuban derpa, tentu la kita mapa. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Bage me keleng bewangku, kam ingeten pusuhku. E maka tetap ukurku pemuliaken gelarNdu. Mehaga gelarNdu, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Mari ras kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si liat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari, jenari aloken pasu-pasuNa. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung alu mehuli. Mari sikataken bujur man Tuhan, masuk kita paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat Minggu man banta kerina, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Mejuah-juah kita kerina.